Пулмарӗ, ҫавӑнпа та ку ӗҫе хамӑрах вӗҫне ҫитиччен тӗпчес тӗллев лартрӑмӑр. Тен, пӑшӑрханни те ахалех. Палаткӑллӑ хулара вара ирхине чап ялавне ҫӗклерӗҫ. Халӗ пирӗн пӗчӗк лагерь уйрӑм патшалӑх пек туйӑнать. Хӑшӗ-пӗри суверенлӑ Тутарстан влаҫӗсем чикӗ пӑснӑшӑн айӑплаҫҫӗ тесе шӳтлет. Шутласан шӳтех те мар пулӗ ку. Истори палӑкӗсене курса ҫӳренӗ чухне юмахпа чӑнлӑх хушшинче нимӗнле уйрӑмлӑх та ҫук пек. Ҫавӑнпа та халапсенчи пулӑмсемпе сӑнарсем куҫ умне яр уҫҫӑн, чӗррӗн тухса тӑраҫҫӗ. Пӑлхар патши тытса тӑнӑ тӗрлӗ ӑру халӑхӗ пӗр-пӗринпе туслӑ, лӑпкӑ пурӑн тет. Пурӑна-пурӑн та кӗтмен туман ҫӗртен вара кӑнтӑр хӗвелтухӑҫӗнчен хура тӑвӑл пек хупӑрласа монгол-тутар ҫарӗ тапӑнса килнӗ тет. Килнӗ те ним хӑварми ҫӗмӗрсе, тустарса, ҫунтарса тухнӑ тет. Пит нумай халӑх пӗтнӗ вара ун чухне. Ял хулисене те ҫунтарса пӗтернӗ. Пӑлхарсен ҫарӗ нумай ҫапӑҫнӑ, анчах ҫӗнтереймен. Вара монгол-тутарсем пӑлхарсене пӑхӑнтараҫҫӗ, питӗ хӗсеҫҫӗ вӗсене. Пысӑк парӑм тӳлеттереҫҫӗ, ҫичӗ ют кулли пулас мар тесе пӑлхар халӑхӗ вӑрмансене тарса пытанать. Ҫакӑнта тӗлӗнмелле туйӑм ҫавӑрса илет чуна. Ҫакӑнта чӑннипех патшалӑх пӗлтерӗшне ӑнланса илетӗн. Таса уйра пӗр-пӗччен ҫынна хӑрушӑ пекех, пӑлхар ҫыннисем те хӳтлӗхсӗр пулнӑ пулӗ. Ав хӗвелтухӑҫ енчен монголсен утлӑ ҫарӗ пӗлӗт пек хупӑрласа килет, тарса вытанма вара Атӑл та вӑрман ҫеҫ. Ҫапах патшалӑх пурри, пӗр чӗлхепе калаҫакан тӑвансем пурри хӑват кӳнех ӗнтӗ ҫынсене. Халап пӗлтернӗ тӑрӑх, тутар патши килнӗ чухне питӗ вӑйлӑ ҫапӑҫнӑ тет пӑлхар халӑхӗ, тӳрех парӑнман тет. Тутар патши пит тӗлӗннӗ тет. Вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗрте пулнӑ ҫакӑ. Паянхи кунччен сыхланса юлнӑ палӑксем вара ҫак ӗмӗр каярахрисем ҫеҫ. Монгол-тутарсем хуҫаланнӑ чухнехисем. Унтан вӗсене хӑваласа ярсан ҫак вырӑнта мӑнастир уҫнӑ, вырӑс православи чиркӗвӗ туса лартнӑ. Пӑлхар музей-заповедникӗн наука аслӑ сотрудникӗ Хасан Гореевич Саидгареев чӑваш ҫулҫӳревҫисем тем шыранине кура экспонатсем татах тупӑнасса шантарать. Наш заповедник еще в 65 году не был заповедником. Здесь архитектурные памятники были без, почти без присмотра. Потом 67 года массовые реставрации началось. Особенно нужно обратить внимание, когда образовался в 69 году заповедник, здесь работа идут более активно, выделяется больше финансов и ведется активно раскопки, открываются более новые объекты. Атьӑр-ха, ир-ирех пулса иртнӗ ӗҫ патне таврӑнар. Кам ҫӗмӗрнӗ-ши кантӑка? Эпир пӗлтернипе милицие чӗнсе илнӗ кунта. Музей-заповедник директорӗнчен Джамиль Абдурахимович Мухаметшинран ӗҫ-пуҫ пирки кӑсӑклансах ыйтатпӑр. Сегодня утром окно было открыто, сейчас уже все сделано. Это наши соседние ребята. То есть ребята это как? Мальчики? Молодые? Сколько, по сколько им лет? Это школьники, 7 по 10 лет. Они росли здесь вот, в этих краях? Нет. Это их родина? Это пришли, практически живут от 2 до 6 месяцев у нас. То есть люди, которые здесь корней не имеют, да? Да. А что конкретно взято? Насколько я слышала, деньги. Да, около 1500 денег. Пожертвованные деньги, не Да, просто пожертвованные во время праздника. Скажите, а вот почему здесь сигнализация не работает? Насколько мы видели, там сигнализации не было. Сигнализация у нас... Вернее, есть, но не работает. Да, сигнализация у нас работала до прошлого года. Но в связи с тем, что не работало у нас 2 телефонных аппарата, сигнализация не была восстановлена. И вот после праздника сейчас телефон восстановлен, и, надеюсь, конечно, сигнализация тоже будет восстановлена. Вот как вы думаете, так ли нужно охранять исторические памятники? Наверное, нет. Ирхи кӑлтӑка сапланӑ, кантӑк вырӑнтах. Анчах нумайлӑха-ши? Хӑҫанччен эпир ҫапла хамӑра хамӑр ҫаратса пурӑнӑпӑр-ши? Хамӑр историе хамӑр урасемпех таптӑпӑр. Халӑхӑмӑр чысӗшӗн, халӑхӑмӑр малашлӑхӗшӗн ҫапӑҫса ӳчӗсене хура ҫӗр ҫине хунӑ авалхи несӗлӗмӗрсене, пурнӑҫ ҫиппин вӗҫне, чӗрӗлӗх ҫутин вутне пире тыттарса хӑварнӑ юнран тӑван пӑлхар ҫыннисене паянхи кун та таптама ирӗк парӑпӑр. Акӑ, курӑр-ха. Ҫак вырӑс православи чиркӗвне 17-мӗш ӗмӗрте пӑлхарсен вилтӑприйӗсенчен вӑтӑрса кӑларнӑ чулсем ҫине хӑпартса лартнӑ. Усси пулӗ-и, усси пулмӗ-и, сӑмаха калам, юррӑма юрлам. Яшсемпе хӗрсем илтӗҫ тен мана, чун юратнине илӗҫ тен туйса. Мӗнпур шанчӑкӑм, шӑллӑмсем сирте, пурҫӑ панчӑкӑм, йӑмӑксем сирте. Ухмаха персе йӑлӑхмарӑр-и, чурасем пулса тӑран мар-и? Е Аттилӑн астумастӑр-и, е хунсен халне тек туймастӑр-и, е ҫич ют йышне тарас тетӗр-и, аттесен ҫӗрне сутас тетӗр-и? Ах, апла пулсан пурӑнам та мар, чун ыратнине тек туям та мар, хӑрнӑ хурама пулайса тӑрам, тӑлӑх ҫӗрӗмпе хурланса юрлам. Атӑл урлӑ каҫрӑмӑр, ӑсланмарӑмӑр, ҫичӗ ют кулли пулма пӑрахмарӑмӑр, атте-анне пехилне асран ямарӑмӑр, пӗрне-пӗри савма, пулӑшма манмарӑмӑр. Анчах пӗр хӑват пӗр йыш пулма хӑнӑхмарӑмӑр, ҫыхман ҫапӑ шӑпӑр мар текелерӗмӗр. Хамӑр ҫыхман ҫапӑ пулнипех ӗмӗрсем ӗмӗрлерӗмӗр. Эй, мӑнтарӑн халӑхӑмӑр! Тем чухлӗ чӑтса ирттерсен те юрру-кӗввӳне ҫухатман-ҫке эсӗ. Чӗлхӳ паян та ҫепӗҫҫӗн янӑрать, паян та эсӗ лӑпкӑ, никампа хирӗҫмесӗр-тумасӑр пурӑнатӑн. Халӑх пӗрлӗхне яланах туйса тӑрасчӗ санӑн, пӗр пӗтӗмлӗхе упрасчӗ. Иртнӗ пурнӑҫу ҫинчен калакан халапсенче эс хастар та паттӑр. Малашне те ырӑ кӑмӑлпа ырӑ ӗҫ палӑртса тӑччӑрех сана. Ача-пӑчана ӳсерех ҫеҫ ӑс кӗнӗ пек темшӗн чӑваша та каярах ӑс кӗрет теҫҫӗ. Тен, пирӗншӗн те ӑслӑланмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫакӑнта пулса, курса ҫӳрени вӑл ҫав тӗрлӗ пысӑк тарӑн шухӑшсем ҫуратать паллах. Мӗн калам, ман шутпала пире хамӑр историе, хамӑр аваллӑха нумай ҫулсем хушши вӗрентмен, вӗрентме те тӑрӑшман. Вӑл кирле пулман пулмалла. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн пӗр историпе пурӑнмалла пулнӑ, пӗр философипе пурӑнмалла пулнӑ. Пӗр халӑх пурӑнмалла пулнӑ, пӗр наци пулмалла, пулмалла пулнӑ. Паллах, эпир ҫакӑнта килсе курни вӑл, тен, чӑваш халӑхӗшӗн, чӑваш нацийӗшӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлех те мар пуль. Анчах та ҫакӑнта килсе куракан кашни ҫыншӑн вӑл, паллах, питӗ тарӑн йӗр хӑварма кирлӗ хӑйӗн пурнӑҫӗнче. Ман шутпала, ҫакӑнта килсе ҫӳрессине, ҫакӑнта килсе курассие пирӗн патшалӑх шайӗнчех ӑна тӑратмалла ҫывӑх вӑхӑтсенче. Тен, ҫав шкул программисене, Чӑваш Республикинчи шкул программине те ҫакӑнта килсе ҫӳресси, экскурси илсе ҫӳресси, историпеле ҫыхӑнтарса ҫакӑнта илсе килессине ҫывӑх вӑхӑтрах ӑна татса памалла. Мӗншӗн тесессӗн вӑл пирӗн истори, вӑл пирӗн аваллӑх, вӑл пирӗн маттурла, маттурлӑх тейӗпӗр, вӑл пирӗн наци несӗлӗсем ҫакӑнта пирӗн. Этнер Тайӑр сире килӗшрӗ-и кунта? Килӗшрӗ. Мана килӗшрӗ. Тата килсе курас кӑмӑл пур-и? Пур. Пур. Сире нимӗн пурнӑҫланмалла пултӑр. Чӑваш аталанӑвӗшӗн тӑракан Микулай Лукояновӑн ачисем Тайӑрпа Этнер пеккисем хӑйсен халӑхӗн ҫитмен ӗмӗтне ҫитерекенӗсем пулӗҫинччӗ, чӑваш ятне чӑвашлах тытса пырӗҫинччӗ. Тӗрлӗ инкек-синкек тӳснӗ вӑхӑтра чӑваш чун хавалӗ акӑш пулса вӗҫсе кайнӑ тет. Тарӑхласах чӗнсен таврӑнмалла тет вӑл. Те чӑнах ӗнтӗ ку, те юмах, асатте ҫапла калать. Июнӗн вуннӑмӗшпе вунвиҫҫӗмӗш кунӗсенче чӑваш ҫамрӑкӗсем Шупашкар, Шӑхасан, Сиккасси, Тикаш, Аслӑ Арапуҫ, Чӗмпӗр, Сӑвар, Пӑлхар, Шупашкар маршрутпа ҫула тухрӗҫ. Мӗн йыхӑрать, мӗн хистет вӗсене ҫакӑн пек инҫе ҫула тухма? Камсем вӗсем? Ӑҫта ҫитен, унта чӑваш, ӑҫта ҫитен, унта юлташ, кӗрлет тӗнче, чӑваш тӗнчи, тӳпе пек чикӗсӗр тӗнче. Хӑвӑрпа паллаштарӑр-ха, мӗн ятлӑ эсир, ӑҫтан килнӗ? Степанов Иван Сафронович. Ӑҫтан эсир? Латвирен. Латвирен. Хӑш хулара пурӑнатӑр? Даугавпилс. Ҫак ҫулпа эсир хальччен ҫӳресе курнӑ-и? Халь эпир пуҫтарӑннӑ ҫулпа? Пӗрре те ҫӳресе курман ҫак ҫулпа эпир. Эпӗ нихҫан та ҫӳремен. Шупашкартан чӗнсе ҫыру ячӗҫ. Эпӗ хаваслансах йышӑнтӑм чӗннине. Мӗншӗн тесен эпӗ авалхи Пӑлхар хулисем ҫинчен вуланӑ. Халь ӗнтӗ ман кайса курасах пулать ӑна. Мӗнле калаҫҫӗ, темиҫе хут иличчен пӗрре пырса кур тесе. Ҫак ҫул ҫӳреврен мӗн кӗтетӗр? Ҫак ҫул ҫӳреврен-и? Ой, питӗ нумай кӗтет, кӗтетӗп пуль. Мӗнле каламалла ӗнтӗ? Ҫак ҫул ҫӳрев пирӗн наци ӑстӑвӑмне ҫӗклеме тата нумай вӑй парӗ. Ыттисем те курӗҫ. Чӑвашсем авалхи хулисем вӗт пирӗн тымар. А тымара пӗлес пулать, халӑх историне пӗлес пулать. Вот халӑх историне пӗлекен ҫын вӑл хӑйне мӗнӗнте мӑнаҫлӑн тытать, вот, тата малалла курать. Эс Пушкӑртран, эп Чӗмпӗртен, эс Самартан, эп Ҫӗпӗртен, чӑвашшӑн ҫук ҫич ют чӑваш, эп сан, эс манӑн хурӑнташ. Чӑваш тӗнчи, чӑваш тӗнчи, мухтав сана, пехил сана. Эй, тӑвансем, ылтӑнӑмсем, эй, тусӑмсем, ҫӑлтӑрӑмсем, мӗн виличчен пӗрле пурнар, чӑваш тӗнчишӗн кар тӑрар. Ирӗклине ирӗклӗх, шыракана тупмалӑх. Хӑйӗн чӑваш тӗнчине шыраса тупнӑ ҫын вӑл Сантӑр Пикл художник. Акӑ унӑн ӗҫӗсем. Художник шӑпи тӑван халӑх историне, унӑн философине ҫирӗммӗш ӗмӗр вӗҫӗнче пурӑнакан чӑваш хӑй мӗнле ӑнланнине кӑтартасси. Унӑн ӳкерчӗкӗсенче Ҫеҫпӗл Мишши поэзийӗн ӑрӑмҫӑлӑхӗ, Анатолий Миттов ӳкерчӗкӗсенчи асамлӑх, Митта Ваҫлейӗн чунӗ.